i n-terẓem, wakken ad sen-nini ma yehda Rebbi. Azekka akken yebɣu di lḥal, akken teffeɣ teswiɛt, ad qqimen deg imekwan-nsen, ur d-kecmen ara s annar. Xaṭer ma yella kecmen s annar, mazal imyurar daxel, ama d imyurar-nneɣ, ama d imyurar n terbaɛt taxṣimt, yeɛni tarbaɛt n Burǧ Buɛrariǧ, ilaq ara d-kecmen, axaṭer zemren ad aɣ-d-afen ssebba s wayen nniḍen, zemren kra n lɛibad ur nesɛi ara nniya, ad d-kecmen i wakken ad sxeṣren tadwilt, ad sxeṣren ttɛzima, ad sxeṣren tameɣra, ad sen-nini qqimet deg umkan-nwen, fket lweqt i yimyurar, tarbaɛt taxṣimt akked tarbaɛt-nneɣ ad kecmen ar texxamin n ubeddel, c'est-à-dire les vestiaires. Umbeɛd ma ilaq ad d-uɣalen imyurar-nneɣ i wakken ad xedmen tameɣra, ad d-uɣalen ar daxel n unnar i wakken ad xedmen tameɣra akked imferǧen-nneɣ, akkenni ulac ugur. Ulameɛna ma yella kecmen-d uqbel ad ffɣen seg unnar, zemren ad aɣ-sxeṣren, zemren ad aɣ-kksen tineqqiḍin, ad aɣ-awin ar yiwet n liḥala ur nessefraḥ ara. Ma yehda-ten Rebbi, ilmend n wannect-agi, ad sen-nini qqimet deg umkan-nwen, fkan-aɣ kan lweqt ad nawi, ad nessufeɣ inefrayen, c'est-à-dire les arbitres, ad nessufeɣ tarbaɛt taxṣimt, ad ten-nawi ar les vestiaires ad ruḥen, umbeɛd nekkni nesɛa lḥeqq, nesɛa d arraw-nneɣ, ad ten-id-nerr, ad d-neddu Crif, ad d-ddun akk imḍebbren, ad d-nuɣal akk d arbaɛ, ad nexdem tameɣra ma yehwa-yasen arma d ṣṣbeḥ. Taneqqiḍt tis snat, ad sen-iniɣ di leɛnaya-twen, xḍut-aneɣ i usexṣer n wawal, ama d imyurar n texṣimt, ama d imyurar-nneɣ, ama d ayen nniḍen. Ad xḍun i usexṣer, axaṭer azekka aṭas n twaculin ad d-iruḥen, aṭas n les familles ad d-iruḥen, aṭas n tlawin, d yessetma-tneɣ, d yemma-tneɣ, d tilawin-nneɣ, ad d-iruḥen ad ḥeḍrent, ad aɣ-xḍun i usexṣer n wawal, i wakken ad nekfu tameɣra-agi di liser, di lehna, ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.